Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 6 tut 16 ciq kèní 21 ciq vdùng taq kèní íe. Dvrø̀m høq vtnà dvgvp ang coqcv́nrì nø tìnúng svng shóngshìá mì nø kùngshí tìgùm taq zv́ngshì dá ngí tìnúng kupà Kapernum svng rvpshì bǿì. Wedvgvp nv̀mdøá mì nìgø Yesu nø angmaq yv́ng svng shìni mvtuq rá. Nv̀mbø̀ng mvrù møt ráì nø tìmà gø búng mv̄nshì lúngì. Angmaq nø vmìng vshø̀m vbì dv̀m dv́ngte rvpshì bǿì dvgvp Yesu nø tìnúng mvdv̀mdv̀m dì nø kùngshí gùm shvnvngø tvpníshì ráì we svng angmaqí yv̀ng bǿà nìnø shé rvkaq shvrè lúngì. Yesuí angmaq svng ngà ǿngàe mèsèrènøngni a lòe. Wekvt wa angmaqí ang svng kùngshí vdùng svng dvgùng bǿà nìnø kùngshí nø welangí chv̀ng angmaq di yv́ng svng tuqá mì. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.